Upacara pecaruan ngebejiang miwah ngulemin Ida Betara ring Pura Dang Kahyangan Prapat Agung Jembrana, kemargiang daweg rahina Wrespati Umanis Dungulan. Upacara puniki pinaka dudonan pamargin puja wali ring Pura Dang Kahyangan Prapat Agung, sane kapikelingin ring satunggil purnama kelima. Pura Dang Kahyangan Prapat Agung pinaka silih tunggil pura sane kapercaya katangiang Ida Pedanda Sakti Wau Rauh utawi sane ketah taler kasengguh Dang Hyang Nirarta utawi Dang Hyang Dwijendra. Ring pamargin Ida saking panegara Majapahit, Ida akeh ngwangun parahyangan ring Bali, rumasuk ring Kabupaten Jembrana. Silih tunggilipun Pura Dang Kahyangan Prapat Agung. Kawentenan Pura Dang Kahyangan Prapat Agung pinaka pura tetamian Dang Hyang Nirarta tegep antuk kawentenan kalih telaga sane wenten ring wewidangan parahyangan irika. Parindikan puniki taler anut ring daging lontar Dwijendra Tatwa sane maosang yening silih tunggil pura tetamian Ida Hyang Nirarta madue kalih telaga. Pura puniki taler kapercaya pinaka linggih payogan Dang Hyang Nirarta, saha kabuktiang antuk kawentenan payogan ring parahyangan irika. Pura Dang Kahyangan Prapat Agung magenah ring madya utawi tengahing wewidangan Taman Nasional Bali Barat. Ketua Umum Yayasan Pengembang Dang Kahyangan Prapat Agung Ida Bagus Susrama, sane taler pinaka pangompon pura maosang, tetujon saking pamargin upacara pecaruan, ngebejiang miwah ngolemin puniki wantah nyuciang sarana upacara saha linggih Ida Betara sane jagi katuran puja wali ring purnama kelima puniki. Upacara kapuput Ida Pedanda Gede Rai Kawisunia. Sebagai salah satu yang ditemukan terakhir, linggih Betara Tabik Pakulun, Ida Betara Dang Hyang Dwijendra. Sesuai dengan Dwijendra Tatwa, memang dari beberapa ciri pemargin Ida Betara Dang Hyang Dwijendra itu memang diketemukan telaga, telaga dengan warna 11, ya. Jadi, ini yang merupakan cikal bakal yang terakhir Ida Betara Dang Hyang Dwijendra mayoga di tengahin wana di Taman Nasional Bali Barat ini yang merupakan Prapat Agung, ya. Jadi Prapat Agung ini merupakan tempat bersemedi, beryoga Ida Betara untuk menemukan dari para sentana, anak-anak beliau termasuk istrinya. Puja wali Ida Betara itu setiap purnamaning kelima. Itu nanti setelah selesai semua piranti-piranti pembangunan di Parahyangan Pura Prapat Agung ini, di Dang Kahyangan Prapat Agung, itu nanti diadakan ngenteg linggih, mudahan secepatnya. Pucak karya puja wali ring Pura Dang Kahyangan Prapat Agung kapakelingin ring rahina Sukra Paing Dungulan, purnama sasi kelima, tanggal 3 November warsa 2017. Ida Betara jagi katuran nyejer kantos ring rahina Redite, tanggal 5 November warsa 2017. Cuka Andika miwah Indrawan, Bali TV.